Senti, per sta copia che c'ha 10.000 follower questo qua che manco sa parla italiano Dico, parliamo dei cose serie, no? Mo stanno uscite le canzoni nove Iniziate a scrivere le mie domande su quello, no? Ricordatevi sempre Che io chiedo sempre, scusa, metto sempre i miei sbagli Ma io sono in Real Madrid, come dice il mio amico Daniele Volevo ringraziare Tiziano, Daniele Platania, mio fratello Che chiunque li tocca li sciutero Ricordatevi sempre pure un'altra cosa Che sono in Real Madrid Capito?